Jina derapi lapen Birensing atum asopo pirthe kaha chepen keso jo karbi anglong aradapan kerap ka chohangpon. Nijang karbi anglong rongkhang constituency kaparlo keso joising kramsa arong amekar Birensing lapen Jina derapi asopo pirthe kaha chepen keso kachilang apan alang litum pen karbi anglong aradatum apan lapen karbi anglong oturmus council kethe keding atum along sikai siwet sita menang ratun thapu kerap ka chohangpon. Bangso akiso lakachi theke bang normal kalidera jok alang litum hospital ham hospital along si jangmi achiklo ni phai pli arni pen admit si direct ICU ardo si lang bomlo sitanon ni phoni trok pardet apike kemeji ang thek avelang alang litum kiso kachilang aphan hem hormu ison soni do anta chipa doilaplo sita tangka sedorun ededa jok alang litum pen karbi anglong arat atum aphan lapen karbi anglong oturmus council kachari ki thegeding atum aphan nangra vek thapu kong erapai kachuningri padikrimlo lapen karbi anglong arat kaching honai KAAC CM akehai tulram ronghang aphan nangra vek thapu si kachuningri padikrimlo account number 34832104648 SBI N 0004873 Google Pay 936-525-1160 West Karbi Anglong Gradson Timung Report News 18 Bikku Yuhin pen rarapan ko pisina liga sini dikan tung mate nang lusupo mentupen lo keso ikan nang tan ni tepe Rek li arni pen lo keso bare keso bai jor mudde te namasi keso chlong lo dak un elo dong kai ham hospital si pon ma ko dak ni da private ma si pon den ma lang olo hem hormu pipi ma ki do anta padam elo ma long ek theda ro ma ka biang long ke the ki ding do an tong hanta ni li tong hanta nang rap tha pu ti nai ti ning ri ICU long si ki bi pini agdo po pini ane ni tro ki pleng tu an lo muge normal ka jor mo ke ting pen ma se a che thia we ide bang do igbom lang ma mate sap doktor to pido puke aso ba no na ko do ik bom lang asap sabe amat le an tha non en kep bak binang la pusi sa tum bagi nai pu ke mi yang thege do pusi nai pu na pu bo son no ne ti ni de long pa ani